Шкулта вӗренеҫҫӗ пулсан та ӑста журналистсенчен пӗрре те кая мар. Ҫивӗч ыйтусене ҫӗклеҫҫӗ, вӗсене тишкереҫҫӗ, статьясем ҫыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вунулттӑмӗш хут шкул пресс 2002 пӗлӳ ҫурчӗсен хаҫачӗсен конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Енпе пӗрлех Тутар, Мордва, Удмурт, Дагестан Республикинчи, Питӗр, Чулхулапа Киров, Петрозаводск хулисенчи тата ҫӗршывӑн ытти тӑрӑхри шкул ачисем хутшӑннӑ. Тӳресем 150 ытла ӗҫ пӑхса тухнӑ. Как сделать свою телепрограмму в школе интересней и такой, чтобы ее смотрели не только в вашей школе, но, может быть, и во всем мире? Почему нет? Чӑнах та, тӗнчипех курччӑр тесен мӗн тумалла? Шӑпах ҫак вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштарчӗҫ те ӑсталӑх лаҫҫине ирттерекенсем. Кирек мӗнле сюжетра е кӑларӑмра шухӑш тӗп вырӑнта. Вӑл ахаль мар, хӑйне евӗрлӗ пулмалла. Кӑсӑклӑ, усӑллӑ пулсан кӑна вӑл куракана тыткӑнлама пултарать. Пӗр пулӑмах тӗрлӗ мелпе каласа пама пулать. Сӑмахран, пӗлӳ кунӗ. Журналист будет считать бантики у каждого ребенка, сколько всего бантиков будет, или же будет считать, сколько всего цветов подарили на 1 сентября учителям. Сюжета мӗнлерех хатӗрлесси е статьяна мӗнле ҫырасси чылай автортан килет. Патӑрьелти иккӗмӗш шкулта вӗренекен Карина Кошкина ҫакна аван ӑнланать. Вӑл пирӗн сасӑ хаҫатра ӗҫлет, шкул пурнӑҫне тӗрлӗ енлӗ уҫса парать. Хаҫата тытса вулама кӑна мар, интернет уҫлӑхӗнче те тишкерме пулать. Вунпӗрмӗш класра пӗлӳ илекен Карина малалла та ҫак енпе ӑс пухасшӑн. Пире мастер-класра вӗрентрӗҫ, мӗнле заголовоксем лартмаллине. Текст вӑл вӑрӑм пулмалла мар, мӗншӗн тесессӗн ҫынсем вӑрӑм текстсем вулама юратмаҫҫӗ. «Пирӗн сасӑ» хаҫат верстка тата дизайн номинацинче виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Яшсемпе хӗрсене хаҫат-журналта ӗҫлеме питӗ кӑсӑклантарать. Ҫамрӑксем аталанаҫҫӗ, пулас профессипе те тӗплӗнрех паллашаҫҫӗ. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн вуннӑмӗшне каймалла е колледжпа техникума ҫул тытмалла. Кун пирки Вӑрмарти Егоров ячӗллӗ вӑтам шкулти Владислав Данилов тӗплӗн ҫырнӑ. Конкурсра унӑн ӗҫне чи лайӑххи тесе палӑртнӑ. Вӑл вӗренекен пӗлӳ ҫурчӗн «Шкул сасси» хаҫат вара пӗрремӗш вырӑна тивӗҫрӗ. Вӑл 2007-мӗш ҫултанпа тухса тӑрать. Конкурса вунвиҫҫӗмӗш хут хутшӑнать. Ҫӗнтерӳҫӗ ята хаҫат пӗрре мар тивӗҫнӗ. Ҫитес хаҫата эпир кӗртесшӗн ҫакӑн пек тема. Переменӑсенче ачасене мӗнле гаджет ҫинчен уйӑрмалла? Ҫак темӑпа ӗҫлетпӗр эпир халь. Ку темӑна эп мар, вӗсем хӑйсемех чӑнах та сӗнчӗҫ. Айтӑр-ха ҫавӑн пек туса пӑхатпӑр теҫ. Ачасене пӑхатпӑр та чӑнах та переменӑра тӑраҫҫӗ пурте гаджетсемпе, классенче пурте гаджет палӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа халь ҫак темӑпа ӗҫле пуҫларӑмӑр. Шкул сасси хаҫатӑн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки Чӑваш наци телерадиокомпани ятарлӑ сюжет хатӗрлӗ. Пирӗн ӗҫтеш Татьяна Трофимова ҫакна ҫирӗплетекен сертификат парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.